yang kamu suka bisa jadi kamu berbalik tidak menyukainya, dan orang yang kamu tidak suka bisa jadi kamu berbalik menyukainya. Mabbiasa to tu engka ero. Bahkan iya makkukkue, Bu, engka tu anggota laddetta makkukkue. Engka tu sahabat laddetta, aja moni ceritangeng maneng. Aja moni fodang maneng, ifau maneng anu dena wedding ifau, magi. Sifojiki iya ulengnge, belum tentu sifojiki uleng pemeng. Belum tentu sifojiki tau pemeng. Ifau maneng anu de medding ifau, akhirnya sicaccani, natattani jata di mana-mana. Mappakkutu yanu, mappakkutu yanu. Bahkan yekko engka toi cacca, aja muana lempu pajjallotta cacce tauwe. Kedo cacca ladde iyaro, wanu ladde ro, jangan. Kenapa? Karena bisa jadi dia nanti yang membantumu suatu saat nanti. Bisa jadi dia yang menolongmu suatu saat nanti. Makanya kepedulian yang harus kita terapkan. Kenapa? Karena kita manusia, bukan siapa-siapa. Akan tetapi yang mengkayakan kita, yang menghidupkan kita, yang mensejahterakan kita adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanranna asukkurukenna siddi ata, taggattungi magai batena siame-ame ri fadanna rufa tau. Itu sangat penting. Makanya Nabi menyampaikan, "La tadkhulul jannah hatta tu'minu." Tidak masuk orang di dalam surga kalau tidak memiliki iman. De natama suruga tauwe narekko dega teppe'na. "Wala tu'minu hatta tahabbu." De na termasuk tau mateppe siddi tau narekko nafojiwi sisala-sala.